jadi kali ini aku udah lama banget gak bikin video ya guys. Maaf, soalnya aku banyak kerjaan guys, sorry ya. Oke, sekarang aku mau main Tocha Kitchen 2. Oke, aku baru download ini ya guys. Oke, izinkan ini ya guys. Oke, kita coba dulu. Kok tokaku kasih oh jadi Tocha Bocha kali ya guys. Aja kita mulai aja. Halo, iya Mbak mau makan apa? Wawe mulu sih Mbak, nih makan. Oke, makanannya ini. Terus salah guys, sorry. Sorry guys, aku taruh sini dulu ya kalian guys. Kita kasih ikan sama daging. Ini taruh sini. Bukan di situ, di sini. Kita kasih ini. Oke, kita kasih lagi ya guys. Minumannya ini aja deh. Minumannya warna biru. Oke guys, kita langsung bikin minumannya dulu ya guys. Oke, tadi minumannya yang ini, langsung saja. Mana ini? Minumannya warna hijau ya guys. Tambah tetesan lemon. Nggak usah lah, pakai ini aja ya guys. Nah, jadi merah. Gimana gitu? Oke guys. Minumannya kita masak dulu guys. Masak yang tadi. Ini bikinan dulu ya. Nah, air ya guys. Oke, kita goreng ini. Kita sampai gosong aja ya guys. Tenang kok, tenang. Iya Mbak, ditiup aja. Itu panas Mbak. Bukan yang itu. Taruh sini lah. Oke, kita goreng dulu ikannya aja. Oke, sudah lembab sekali ya, sampai gosong aja ya. Oke, sudah. Panas ya Mbak? Iya nih. Aduh, ntar ya Mbak. Ntar ya guys. Oke, sekarang aku mau masak pakai langsung aja. Kita sampai gosong aja ya guys. Ini belum, masukin lagi. Mau naik. Nah, panas kayak gini aja ya Mbak. Coba ini nih Mbak. Enak juga Mbak. Oh panas, sorry Mbak. Apakah ini enak? Ini tidak enak sekali. Hah? Beneran Mbak? Coba ini. Ini tambah nggak enak loh Mbak. Oke, minum. Ini tidak enak juga Mbak. Saya mau pingsan ini. Ini juga sama sekali tidak enak Mbak. Oke, harganya berapa Mbak? 3 juta gara-gara kamu. 3 juta. Makan yang lain, makanan yang lain Mbak. Makanan yang lain semangka. Woi. Oke, kita kasih buah-buahan aja dulu ya guys. Sabar. Mau? Oke. Jagung
Mbak. Nah, ini. Oke, ini saja ya, Mbak. Iya. Oke, guys. Kita langsung saja ke mana ya? Gorengan aja lah. Oke, guys. Kita taruh semuanya dulu ya. Kenapa garam mama lagi sih? Aduh. Oke, langsung saja kita goreng, guys. Digoreng, guys. Ini apa tuh buah-buahannya? Dipanasin ya, untuk kentang. Nih, aku goreng buah-buahan. Oke, guys. Buah-buahan. Sampai gosong ya. Terus minumannya ya guys. Minumannya. Oke guys, jadi minumannya ini sama apa lagi ya? Ikan, daging, terus sama ayam. Oke. Ayam dibuat minuman. Biarlah. Guys, jadi Oke guys. Jadi langsung saja guys. Itu barang itu aja nggak apa-apa. Aduh. Gara-gara itu deh. Kita masukin ikan dulu. Oke, brand. Daging sampai penuh tumpah-tumpah. Oke, kita kasih ini sama ini. Langsung saja tambahin. Gigit ya. Ya enak ini tuh. Ya. Katanya ini lama betul. Sabar Bu. Nih Bu, angkat Bu. Taruh aja di depan. Taruh di depan. Aku nggak bisa ngangkat, tak kepret nanti ya. Bukan. Oke guys. Itu bukan dulu. Langsung saja. Ini minum ya, Mbak. Mbak minum dulu. Kampret. Hah? Mbaknya pingsan. Bangun lagi, Deng. Apa sih? Warnain rambutku. Makan buahnya dulu. Ntar malam. Hah? Yo. Saya sini. Kita mau seharusnya yang gini enak di atas rooftop nih. Dikunci. Apa dikunci? Dikuncinya mau Bang Bokil. Emangnya kenapa? So- lihat nih. Aku soalnya kasih kalau nggak minuman lagi dikunci- nih mbaknya nih. Lihat nih. Iya. Iya. Apa tuh? Pingsan. Wih, mau dong sih. Buah-buahannya aku geprek. Dadah. Kalau aku di sebelah sebelahku kan pas toh bedok-bedok.